Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onárar muúntu ar kessú loiyóre hotábattá hoiyúm. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yar baade zaiyóre aziyar tarík óilde 1 tarík, 12 mac, 2024. Aziyar mouzu óibode dui mikká zaibói falla. Toi añára entezar goríyum, video gán cúru óite akér foijjonto fúnibálla. Foila cúrut agottú zibá niki Saudi Arobor mazé Cúkkuwaijja Solim hoileyó sine, Bera Solim hoileyó sine, Sóol Dóra hoileyó sine. Itare kessú hoileyó óde hanbor óiye fán goríyore táke. Tóile ite burá hále jahel óiye óiye kessú thiañ foicár haróne. E thiañ foicálla buli, thiañ foicár lufót fori ite jahel boni giyói. Sit hoilé sit, uñit hoilé uñit. Tóile ite yó hoóde, ite hókkan hoóde. Ite kiliyar gorí dede. Itar gare ite. Toi ite aró hoóde, aññí Ruáingga, añár dec Arkan. Aññí Cúkkuwaijja Solimore e hotágan hoiyúm, tui Ruáingga noó de yían añáráttu forisó asé. Ar tor dec Arkan noó de yíano añáráttu forisó asé. Tor mukór zubane, tor hane, iíne añáráre ki sóbut diyé. Tuáñrar hodin ziín niki asé, okas sára manúic, iín báca koum de yían añára buzí faijjí. Tui hodin hotá hoiyódde tor ekkán video fúinni, manúic uggúa ebbere jahel óite óite, tabbe óite óite nuaçíleyó, manúic zodi mari félaileyó, ítare mari nofaribó, mari féli nofaribó. Ze tará niki rukí fare, ítara. Aññí toré yián hoiyúm, aññí kiliyar gorí diddi toré. Zodi kanunor hélaf, córiyotor hélaf, koume, pablike duk fadde índilla zodi gorédde zodi óile, hoówan dahái toré tinná. Índilla zodi gorédde zodi óile, íbare zodi aññí bole nofaillé, hole óile goittó hoiyé. Hole nofaillé, kanune goittó hoiyé. Kanune yó zodi nofaródde zodi óile, íbare íñcar nozore saitó hoiyé. Toi, añáttu to boló asé, holó asé, kanunot za nofarer. Aññí dhakíle mottor ite añár dháke aibó. Ei, Cúkkuwaijja Solim, Bera Solim, aññí toré hoóidde yían hanor bútore golais. Kiyá tura de honó ene madarasar hañsat giyós hoódde fúinni, éçe yó boda thainte thainte tuáñrattú din éçe giyói. Sebok de honó din ó faros. Hotá buzí faijjó né? Kiyá? Íba lamba gorá foredde, añárar decót maá hodin bekuppá manúic accíl. Háfes moloire zerfain dibálla manúic goittó. Íinor acáye goijjíl diri. Ocubida nái. Añáttun de hókumotor kanunor loiyóre za noforer. Farar mazé, somazor mazé, farar mazé ziín niki manúic asé, iíne fadi nofarer. Yahudi nosarar eçe zaiyóre duk der, baijjá dóijjar gunári lor. Tabbe ezzonolla bóli. Óine? Toi ítare farar gún beggúne hóraf nozore saá de, bála nozore saá de no. Ítare zodi mari féliyó nofaillé, haçiyó nofaillé, ítare ki gorá foribó? Hóraf nozor óile saá foribó. Eñ hoi. Toi añárar decór mazé zehón hóraf nozor yó saá noforé fán, ek kumotot índilla powerful ola Ruáingar fuain zehón uiththé, meçi fariyóre. Ar farar somazik maincóttun yían dhor giyé goi, íñca gín gorí saá yían giyé goi. Farar maincé nosiyót gorédde, tui gom óile gom ó, gom noóile tor uore mamla hora óibo. Ehón añárattún endilla tor bisar gorí fare de, tor tabbe bon gorí fare de endilla añárattu asé. Endilla hoilé, endilla zaiyóre fiça há foré deri. Endilla hoói baade dua, óto gorát tákile, ítara aní, baade hosu kuça fán kuçe deri. Kessú gorá no foré. Hosu kuça fán kuçi félai de deri. Tabbe bon. Íte ezonolla bóli tabbe bon. Mane, hoçé selendar óibolla zade. Selendar óibolla zade íba honnúa? Rohingya koumor bútore. Tottún aró aññí dhoóñr, añáttun aró tui dhoóñr. Endilla hoódde eçé. To tui zodi tor théng giya ekkán hoborot giyé goi, arekkán asé diya. Yíanottú dór dór giyé goi. Tor gaaré tui zodi hók no sinodde zodi óile, na hók thiañ ekkán bidiyur mazé 1500 thiañ hoódde zodi óile, tui buzibi? Tui zodi Arkanor zobinot óiti, tabbe endilla gorí faittí né? No faittí no ni? Éçe farodde ri. Uçá cúkkubaijja Solim, toré yiánor Háfes Ataulla zedin neki Arkanor zobinor mazé théng diyé, edin loti manúic kotol gorát asé. Háfes Ataulla zedin loti Arkanor zobinor mazé théng diyé, edin loti tabbe hom óiye. Allaye Háfes Ataullaré añárattún uddúa hoyek bosór háyat loiyóre háyat bóccic gorók. Tabbe homi giyói. Tuáñrar zerfua uggúa ar uggúa fuaré dibálla sailé mottor, anoilé tuáñttú fualla bou uggúa ana foillé mottor, edún thiañ diya foribó. Tottú uggúa zerfua diya foillé tottú edún diya foribó. Endilla hoóilde yíano homi giyé goi. Arkanor zobinor hotá hoóidde nalayek. Ene, yíanor usila loi óileyó Háfes Ataullaré añárattú uddúa háyat loiyóre aró 500 bosór douk. Yián betor. Yián Allar hañsé dua gorí añára. Ene, Arkanor zobinor mazé e Háfes Ataulla théng diyóre Rohingya koumor nam aiccé. Honó morotfua nam dóri no fare. Kola baade, Bangili baade honókiya fuçái no fare. Óine? Háfes Ataullaré yíanor usila loiyóre 500 bosór háyat douk. Añára Rohingya koume dua gorí di. Tonnán cúkkubaijja Solim noóile óiye, tonnán asár boinnar mazé bera, fañçí sol dóriyóre garor uçúiya no bonile óiye. Tor ijjot yían basáibolla bóli tor báiye maincóre éçe foót dóijjil din dhéle asé. Toré barbar dahái din noóiya. Te mone rakís. Toi endilla uggúa nalayek, zanuar dóra. Toi tui zodi Háfes Ataullar nam dóille, tottú háñtbar gusól gorá no foribó dóribar age? Kiyólla cúnson Háfes Ataullar nam dóriyóre toré kiyé faiyé façai gorá? Tui Ruáingga koumor ki? Toré Ruáingga koum hone siné dé? Toré bera sol hoilé siné dé ri? Fañça sol hoilé siné dé ri? Tui éçe Saudi Arobot boi keén goródde? Eé, nalayekor fua nalayek. Ossá añára así dé zagat óti bóli, etodine tui hobar uçíti endilla beizziti óiyore social mediat hísab no táito. Éçe no farer, éne gal baijjódde né. Gali no táibo, ekká mone rakís. Gali ín no táibo. Ar noóile tui mori zaibi goi. Toré Allaye loi zaiboi. Tor gali yían bon gorí felibó. Tor zetodin niki háyat asé, etodin tui gorí faribi dé. Kiyá tui zodi uggúa nojuwan fua óite bóli, ó, acá borosa asé falla. Allaye háyatore lamba gorí dibou falla. Íte yó ódode Ruáingga koumor muúntu aái faribóu falla. Endilla ekkán táito. Tottún aró hoicce hoicce manúic Allaye loi zargói noní? Gura fuain loi zargói noní? Hoicce fuain loi zargói noní Allaye? Zedin niki Allar húkum, edin tái no faribi. Ziín niki gal baijjór, íinor zora zora hísab diya foribó. Toré de, tor ma, tor dilor mazé de ekkíni gorí ore, Esam Cánik, Kuran Círifor okkór dilam. Tui íinoré ek samic, íinoré dui samic bóli hoiyóre, koum, gene, zatoré buzáiyos ká? Yíanor hísab loibó. Ar tui buzáiye dé hondilla? Yiánor hísab loibó. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla hoiddé, mosítor hañsat gilé giyós, ar nogilé nózos, añsar boinná ma góli óre fañçí sol dóilla dóijjos. Allar waste. Hotá buzí faijjó né? Ekkána gorí tui hom gorí féla. Kiyá? Allaye háyat moot hoó de yían honíkiyóre geranthi no de. Aijja aññí toré buzáir, aññí zodi mori zaigói, Allattú zodi háyator rosí haçi diyé hoilé, aññí zodi hailla zaigói, ar honó aññí mati no faijjúm. Allaye añár zuban bon gorí félaiyé. Mane, ei yían óile acá gorí óre, tui Allar waste ocúk kuaijja solim, ó añsar boinnar fañça sol, tui meérbani gorí ekkána gorí gom ói zagói. Ekkána gorí gom ói zagói. Tui zodi gom no ódde zodi óile, tui fúnile fúngoi, no fúnile no fúngoi, tor loi así, así, así. Hotá buzí faijjó né? Acá gorí de añár Ruáingga koum beggúne sinta goríyore, endilla endilla Ruáingga koumor bútore kessú kessú manúic tuáñra sóge saái rakíba, matár dhemak ot golai rakíba. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saito mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.